ممكن نحل سؤال على الليسننج. على إذا إجا السؤال عبارة عن ماب شو بنعمل؟ الخطوة الأولى مباشرة ندرس الخريطة، بنحط خطوط أو دوائر على المعلومات المذكورة. عندي هون الشوارع، 3 شوارع أفقية، أوك ستريت، أش ستريت، إلم ستريت. أوك، أش، إلم. تمام، بحط على أوك دائرة وعلى أش دائرة وعلى إلم. وفي عندي شارعين من الجنوب للشمال أو من الشمال للجنوب، هاي الساوث ويست نورث ايست، مين ومابل، مين ومابل. تمام، هاي حددت الشوارع لأنه لما يجي يوصف راح يتكلم عن شوارع. 2 في عندي أماكن مذكور مكتوب أسمائها، كافيه، البانك، الجيفت شوب، الويلكم سنتر، بحط عليهم خطوط. أحيانا بيكون معطيك سهم، يعني بقول لك مثلا بيعطيك سهم هون، مثلا بيكون مدخل حديقة، مدخل معرض إلى آخره، مدخل مكتبة، بقول لك هون الانترنس، فأنت بتبدأ من الانترنس. هون راح نشغل الآن الصوت، بده يتكلم عن الكيلت شوب، هاند كرافت ميوزيوم، سكول، هاوس. نشوف وين مكانهم، ممكن بي سي دي اي اف، هاي الاف وهي الجي وهي الاتش. نسمع ونشوف. All right. Those of you who want to go on the ride, please just wait a moment while I give some directions to the rest of the group. You'll notice that the welcome center where we are, يعني هو وين؟ في الويلكم سنتر. إذا بنوقف هون، بنحط إصبعنا هون، حط السهم هون. هو وين؟ في الويلكم سنتر. نشوف من الويلكم سنتر الآن حيبدأ يوصفنا، هيحكي لنا فوق، تحت، يمين، شمال. is located on the southwest corner of Elm and Main Streets. For those of you interested in doing a little shopping, on the other side of Main Street, you can see a wonderful quilt shop. Other side. These are إذا quilt shop H مقابلها other side on Main Street. هاي Main Street والويلكم سنتر هون الأذر سايد على الجانب الثاني H. هاي عرفنا الكيلت سنتر. And made blankets, which are usually made from patches of leftover material. They make wonderful gifts. But let me warn you, it will be hard to leave that shop, so you may want to save that for last. The next street up Main is Ash Street. On the south side of Ash is a handicrafts museum. في الساوث سايد، هاي الساوث يعني تحت، هاي الساوث سايد الجانب كويس الجنوبي ساوث. هو ايش؟ الهانديكرافت ميوزيوم. فهانديكرافت جوابه ايش؟ A. تمام. Worth a look. You'll be amazed at the variety of handmade crafts there. On Main Street, in the middle of the block past Ash, but before on Main Street كويس، بحكي انت Main Street past Ash Street يعني عدينا Ash Street. تمام. in the middle، هاي in the middle كويس. but before، هسه بحكي before we reach Oak Street، يعني Main Street احنا في المين ستريت هنا كويس، عدينا الأش ستريت وفي الميدل مين؟ C. 4 Oak Street is a traditional one-room schoolhouse. C. Please be as quiet as possible and do not take photographs, as school is in session. ناخذ كمان سؤال، مثال مثلا أنا عندي رسم ديالوج وبده اسماء القطع، يعني هذا يبدو رشاش مياه ووتر سبراي كويس، بدي ايش؟ اسماء القطع من 19 ل 23. هون معطيني مثال ومعطيك سهم، ابدأ دائما من المثال اللي معطيك اياه. تمام، حيبدأ لك الماء وبحكي لك الماء بدخل من هون، وبعدين شو المراحل اللي بمر فيها، ومعطيك كمان كلمات انك تختار منها. زي ما حكينا يعني بتحط دوائر على الاشياء المهمة. طبعا هون الاسهم هي لحالها محطوطة، وهون الكلمات كلها واضحة. اقراها بسرعة. هوس، سبراي تيوب، هنج، جايد، بيس، هاندل، هوس بايب. الهوس بايب هي مذكور كمثال اكزامبل هوس بايب. فشو بعمل؟ المذكور بشطب عليه، هاي هوس بايب بشطب عليه كويس، مش عاوز اشوفه. وعندي الكرانك كمان مذكور، وهي الكرانك مذكور ما بديش اياه. ووتر سبراي، في ووتر سبراي ما فيش ووتر سبراي. تمام، هي خلص من كلمتين. الان نشوف نسمع الكلام ونشوف اسماء القطع. Questions 19 to 23.
Note the example that has been done for you. انتبه على المثال. شفنا hose, spray tube, hinge, guide, base, handle, chin guard, keys, water wheel, pulley. نشوف من 19 هاي الماء حيدخل من هون، هاي الاكزامبل، بعدين يبدأ يشرح لنا بس من 19 ل 23. Now listen to the conversation and label the parts of the sprinkler on the diagram. Choose from the box. There are more words in the box than you will need. Hello, Scott. I believe you're going to be my partner for this practical session. Have you got the model set up? Yes, it's right here. The instructions say we have to describe it first and label the diagram. I've started from where the water enters the machine. The water enters through a hose pipe and then it turns a water wheel. You can see where the wheel is marked by an arrow. It's called a water wheel because it's designed so the water will catch against the wheel. This action spins a series of gears. How are you going to describe the gears? There are 2 worm gears, one vertical and one horizontal. The horizontal worm gear drives a circular gear. That gear is connected to a crank which changes the motion. The crank is already labelled. Do you see the 2 white arrows? I see, okay. The water has passed across the water wheel. Then what? Okay, then you could say the water passes through the spray tube. And the water is then spread over the lawn through holes at the top of the spray tube. How are you going to describe the base? How about this? The sprinkler stands on a base consisting of 2 metal tubes which join at a hinge at one end and continue into a plastic moulding at the other. That's certainly starting at the bottom. Do you want to mention that there's no water in the base? I don't think that's necessary. If you look at the diagram, it's easy to see that the only metal tube to contain water is the spray tube. You can actually see the water coming out of it. Now listen while Linda and Scott's instructor, Mark Stewart, talks to them. Answer questions.